marika batebe bukukiera tokonya. Second Timothy 3 verse 16 and 17. Kia bukuwa tokonya. Timotheo ya kato ebu 16 na 17. Kera liriko liutire no maikonya sai. Nalio liranyare gotwarakereria na gotokurera na gotorongeia. Na gototanga na asoboronge elindo mondo nyasaye abo ikera niwe oisaneliwe anyara gokora kero gokoro kuya iri koria nyasaye nariri gotokurera nariri gotorongeia nariri yani kende gionsi lakini na kioma dawa tunaenda pamoja teba sama ikaya Yeremia sana mimi 16 ekera marikaba teba ngatoka kuchia omonto na ruko na kupinga umura gwopuzi gatekoba noye bibiliya atene taigo uchaka konyebereka uchaka parenta manana gwanza oso ako yosuna negera kagitare ngo nyegere mungwenere Yeremia sana 16 aya na Roma na gotema tera se chinchera morirerie moborie mama ichinchera cyakare kire asanki jerengi yere moye watie nalio mora nyoro batoeru agakora na orako Korende abantu bakanga ekarama na ruwa terera se chinchera moborie se chinchera cyakare kire abantu bakanga babateba indu tori gotiko korego ekika akaba magana imo zomire tunda agotokonya magana imo zomire matamenye gana tuto gokorabo ekiara kubata nenge yorogi iko kulingana na mila na desturi sisi hatuwezi fanya namna hiyo wana bantu bari kuigwera mariko yako igwero omonto ekio monta amatebeti ekeigwete ekiagorora kurwa so monto na kiakuja kubwatinga ngonyi nyarewa gokora iga igereno monto raia mbinguni hatuna kirauni wala raia haleluya igoro monto wakorera no kivyake Nado bari bakora kongenteraria abandi Barumi 12 Yani akona bataba matuma yite nabo mutakanga yate kanisa ngakiri mate mujigurira yare benyu ngakondos ako korosna kwa mutungete dauti akatanga na tunge tu asinjira yo muichania Osamon Ase wakero mondora se gatia ito naje gwe kwane ero manyene Kero monto igago jagwe kwane ero manyene asobo siwango na kila mtu atauchukua mzigo wake mwenyewe na kila mtu atatoa habari zake mwenyewe mbele za Mungu siku hiyo inakuja. Aya bana kanya bataro mondo manjo na tano mwana kono kono lakini kwa yaro kwa nako nganya kuruo dogo mette mune sana ko uji konye kunama kio ta kuruo kwa ndumire bororo ya tera mati kuruo ada tigonya ada abutokere ya abutokera lakini ya tigere ro metara lakini kanisa ro ngaro monta tigere aro amote atigere no montode aya kana motika Biblia ndio ngoregere liwe o mondo ya sebendi mwa munyabantu oyo wonjo kase kwa yane otire njorori amanene o mondo iname ya se roro ase tame nyironde ese ro monyo naende takora mangana maya kumojera haleluya naye ngokobe kanisa ikaranse kerogora tigati amataba no matter what happens life is still beautiful haleluya takuna kutama ngona tene nguma bangira bana ngoranga bana tingi wete sala kongira kuchi na moso my parents umeitiwa no mali influencio aye kila mtu atatoa habari zake yeye mwenyewe na ndio maana hata unaposoma kumbukumbu la Torati Biblia inasema ya kuwa makosa ya mtoto hayatahesabiwa wazazi wala makosa ya wazazi hayatahesabiwa watoto wao. Ndio maana hata ukisoma Ezekiel 18 verse 4
inasema ya kuwa yeye yule atatenda dhambi ndiye nitamuua. Eyo ngokore bibe na rora kwe. Maana moyo wa mzazi ni wangu, moyo wa mtoto ni wangu. Ona yakanya ko bwatereri ngoma etawa ibuli abangu chiko bapi manrama tindo chiesa bako ngira gochia ngaibare go koira gochia ngayota gete bakoire. Ona nabwo bwaterereti baraiba gochiko teba marende intugo tuwa baba sada gatogotera tigatotere gatogotera na intunto base kunya kubwatie emetindo yende tokuna kwego rusiko kwamanya kuge ko bangu manyiti umanyitotere busaigu gondine muno mulingamu hiyo haina radha. Wewe shinda ukiongeza radha lakini utajua ujui. Tutaitiko genda na maereza kanisa otagete abantu bagenda ne biashara byao yaji manyo oteko okorera kende ekiara kwabokire kwagarukire bono korentande omugano bw'abantu amara basaye pamoja asichitaika 10 ayo gojiko manena sangu weke kora yomo chai onye yeso tana gojika ekerano che amara bagete gotusiria otewa manyinga ne tata korangaki bale ngaya watani ngaya kwa mateni zako wewe neri yaika sams saburi ya msina mko vitano oh maana neri yaika ngamburi yaika elinye inonyi Barainte digona iboretwe indemeti ngenzo chiebibe dautira iboretwe oremeti ngenzo chiebibe digona arengo monyabibe igarengo monyabibe abogoretio kowe dawo minabo goretio borito ngobo wende ndio modago jagere bibe ekare dawo ibona onyene ndio mwana kwarana aya bakike na kekyo ete mundu nakwanya niko yande aya manyango mojano yo jagere akamiti akabeto kwalia kabwata kolobanga yesini o akwana abanzo bakisugurime manyo mojano yo orenge abogoreti oyo jagere ando bali basoma na power chi mtukare tukasome tu musayansi na kieba arebero monte bwateraneti aba ni irimo ike kanisa mapema yo mwana senge obenya kiradorol no mwana ore omwake siro baketatu lakini baba nyoro ko bubwe bwateraneti ana na watu kunya kwebera iko ko mwanya bantu ande takumeti aro kabisa naenda ndagete ko boli liswali muna yuba boli kuruwegesa omuyana roche gaegesa teli kubwata yange teminto yekale kubwata omwana oyo moiraria igwa mangana make amangana maya naende karobwe bwateraneti onya kanya boromo ngiti tigembo yomo ngiti ekiagereke mwane kukoibora ikokera abekebe mondo takugesa bagento omondo ndege bwateraneti wewe wako maireringa omaete nyimwete mo montare ko ngesi man of which way yamo ndema keka nabonyi kwete mama yangu ule bukarasa wae wesi man of na ene mabira we ginisi na ene ocho we polisi na oyo ndemo ina hapo na wadango montare ko majikanta kune oyo ndo ndemo montare ko mali buti oyo ndemo na ndeba ko ngi chama one garike mwana ke uja koiburwa jeiburwa ora sidi chama jitaike jina ndekeme Agora biya jama na ibore tue inde deji ke jayo ndogi kero baba mogore tie bone kero ndio mwana reno re manda ngira kyokolia na kige kongera manoa agote omongero yamate ruwa ki yuwe kero bana ngela sa ogaraki kero ngina Samson are morito yaka gulichiko ngata baise kosiba kenyuwa kero ayaya kwa rusi ngo nyadanga nyimwete mo mondara ko mabori amoyo ote ni ngakyo moyo tayo ngoria nani kwa kamera baro o 40 ene to kengo ko baruocha ko baruoronde ayati mario ngaria yeye kwende yo parejo ntako kwa kende etiana rumo bero ne ribe binde biro yora ko kiriba ikira ki kota mo wewe utaona ko wana takuna kubwatereria omwana ekerari na yangina yani nonyi mwana kwange dini
toche aya bangana ya Saburi 58 ungo bitatu baka bitano abakoria mabe nibo basirete korwa chinda cy'abanyina abakoria mabe ibo basirete korwa chinda cy'abanyina abanyabolimo nibo bakoba abatantanu korwenga tiyo koiboro kwabo omuntu narosomera to bolimo abo komai no bolimo bomo maene chanja na chanja ule ene nawo katabyo kuegena yani oko bana ngaki ngonya ngobosi obosi bana nabo bwara onya bono ndabi bitwale ngata amago konya bana kyona ndari imara jabira na bana ure gaiga lakini o maana nawo moto obosi omuntu kwa bana katirangene ochandi sirogoro angonya siringi 500 ngyo mwana yo sukuru iri bono gaiga uno bono kakibona achiro konya urango byari kanyomenye ari cyasana sabutingoza kende ingoza bumonyo omanya kubona umatonyo ndebigo cyasa nabate ejine to gendiregi no maana no nyara to baterigo como konya ege ikoni mugo montago ya bobolimo ibona na basaba baba to tebiga na ege sasa obolimo bone igiti okay somo ngare kwasiga to barabwan nigo babwate obosongo Arabuwa babwato bosongo bonga buno bwengiti ibo banga bunalirubi ibo chamata ye erinde tiri baisa kuiwa eryo ita abanyamosira erya baebi abangai arabuwa nije tamato namoweta makona yo mwako mugima natagendane nabo kuwakura wadabiwe kanisa ntoche ogoja wikima wadabiwe yeti igata terekene igendo tutari kunyire kanisa umeyeti abantu baro ibato goreti abantu bari kanisa naba obagoja gogokia naye bagoja baje kusasima abana baudura kubwati mbozi bagoreti onata iyo kuri riwa kuminga gati moyo kanyantu bari ngabagena tuwe kangana te abona atigire che emo hotebi kanisa sa ndo bagoja gogokia kanisa neri tibolia pendisaita asobo wenye bwakiru bwire bori kanisa nyabitari togocha akiaba tobateranga omo